phase de l'analyse et l'exploitation des résultats. Alors, pour la phase d'analyse, on va par la descente de charge. Donc, on isole les poteaux du rez-de-chaussée, où là, on isole uniquement les appuis. وكنمشيو résultat, diagramme des barres. Réaction. Donc il faut se rappeler que les réactions c'est par rapport au repère global. Donc il a brûlé l'effort normal qui fait les poteaux, c'est FZ. Donc voilà la réaction verticale au niveau des appuis. Selon ce repère. Normalisé. Maintenant, nous cochons le diagramme pour les appuis linéaires. نعاودو نرجعو نشوفو شناهي من بعد. دونك هنا إلا مشينا سو لو كا دو شارج جي لا فالور ماكسيمال اللي عندنا جو كخوا هي هاد 62 طن و سو ليفي دو لا شارج ديكسبلوطاسيون عندنا انفيرون 13 طن. قبل من هادي كان خاصنا نمشيو نديرو لا جينيراسيون دي كومبينيزون. دونك نديرو كومبينيزون مانويال جينيراسيون selon le BAOL 91 RPS 2000. رجعوا لي كنحيد هاد لي كا سامبل سيسميك ونكوشي لي كومبينيزون دو نيومارك. دونك نقدر نحيد هاد لي كومبينيزون كي سون بانال، نقدر نحيدهم الا بغيت. نقدر نحيد ميم هاد لي كومبينيزون كي سيكريف جي بلوز او موان لو سييزم. هذه كاينه في البي اس 92 وكاينه في البي او ال، جو كروت في البي او ال، مي في الار بي اس 2011 ما كايناش. نقدروا نحيدهم الا بغينا، وكم نقدروا نخليوهم سي غير بار سامبليفيكاسيون انا نحيدهم. دونك نخلي على طا ليميت التيم عندي 1.35 فوا جي بلس 1.5 فوا 2 اللي هي كيو. على طا ليميت سيرفيس جي بلس كيو اون بلس عندي 8 كومبينيزون سيسميك كي سيكريف جي بلس 0.2 فوا بلوز او موان لو سييزم جينيري. Donc vous voyez واخا ما عاودش لونسيت الكالكول عطاني الريزولطا ديال لا كومبينيزون. علاش؟ لانني خدام اون اناليز لينيير. Donc à l'état limite de service, pardon, عندي هنايا une réaction verticale de 75 tonnes. Donc généralement هذا هو la réaction qui va me permettre de dimensionner la fondation, surtout que j'ai des appuis qui sont articulés. نقدر نشوف عاود هنا هذه هي دياغرام لينيير بالنسبه لي زابوي لينيير. دياغرام كيفاش كيسميها هو؟ كيسميها دياغرام بور لي زابوي لينيير. دونك هنا سي اون فالور اللي هي لينيير، كو سوا فاريابل ولا يونيفورم سا ديبون. دونك هنا إلي فاريابل من 27.73 طن حتى ل 20.5 طن، بوي هنا إلي بلوز او موان كونستونت، عاوتاني هنا فاريابل. هادي نقدر ندير امبريمي هاد ليكرون و جو لانترودوي ولا جو لانتيغر في لا نوت دو كالكول. نقدر ناخد هذاك لو بوتونيت اللي هو لو بلو سوليسيتي اللي شفنا توطالور اللي هو هذا، جو ليزول نقدر نمشي على تا ليميت التيم ونشوف لي فور نورمال. هنا راني قلبتو ممكن خصو يكون هذا. فوالا نمشي ندير ديسكريبسيون. دونك هنا vous voyez en passant d'un niveau à un autre il y a un saut d'effort normal. Donc on passe من 18 ل 36 puis من 36 طن
ل 54 ainsi de suite حتى كنوصل للريتشوسي وكنلقاو 94. هذا ماشي هو البوطو لو بلو سوليسيتي. فيت هنا نقلب هذا نقلب هاك. هذا هو البوطو البلو سوليسيتي لأننا لقينا فيه اليتا ليميت ultime لقينا 103. Je reprends fx, diagramme des barres, description. ونمشي à l'état limite ultime. Donc هنا في لاباز عندي 103,14 طن. نقدر نشوف حتى لي مومون. لي مومون نمشي لكاع الكومبينيزون كاملين ندير لونفلوب كومبينيزون. ملي لوغسك جو سيليكسيون كومبينيزون كيمشي ياخد لونفلوب ديال لي كومبينيزون كاملين. دونك نمشي لي مومون مثلا ان اكس سي ان مومون دو طورسيون سي سور يكون تري فيبل. بوي ام اي حتى هو الي تري فيبل حيت جي دي فوال كي كونترفونت الباتيمون. سي بور سا كو جو فوا بلي عندي دي مومون كي سون تري فيبل في لي بوطو ميم اي سون نيغليجابل. حتى لي زيفور ترونشون تما يكونوا صغار. فوالا. Donc, la phase d'analyse, il est importante généralement pour détecter s'il y a des anomalies dans la modélisation ou bien dans la descente de charge. Après, nous avons la phase de dimensionnement. Nous avons les semelles. On va la semelle qui est la plus sollicitée. Je sélectionne le nœud, c'est le nœud numéro 9. On clique à la ferraillage réel des éléments BA. Donc on a capté les combinaisons اللي عندي في الموديل. OK. Donc نمشي هنا للريد-شوسي. Donc semelle سميها semelle 9 حيت il s'agit du nœud numéro 9. Donc نبدا هنا البارامتراج. هذا l'excentrement UX c'est l'excentrement entre le centre de la semelle et le centre du poteau. Je les fige à 0. Je veux travailler avec des semelles qui sont centrées. H2 c'est la hauteur du fût. On va dire 1 mètre ou 1 mètre 20. H4 c'est le béton de propreté. H4 عندنا هذا الشيما هي اللي فيها tous les symboles هنا ils sont explicités. وبالنسبه لي ديمونسيون je vais pas les fixer نخلي اللوجيسيال هو اللي يلقاهم ليا. Pour la fissuration, une fissuration préjudiciable, agressive. Il est vrai d'enregistrer le paramétrage de l'idée, quand on enregistre ça, on a un nom, c'est FR, pour dire formation. Option de calcul. Je coche disposition sismique. L'enrobage, je laisse 3 cm du fût poteau et 5 cm de la semelle. Béton, un béton B25, l'acier longitudinal décroché à diamètre 6 et 8. Ça fait c'est bon, enregistré. FR. بعد إلا بغيت نكالكولي une autre semelle كنلقى هاد البارامتراج ديجا إلي انغوجيستري. إلا ما كنعاود. بالنسبة للديسبوزيسيون دو فرياج ما نديروش تو دو سويت ترجعوا ليها. هادي فيها لي ديمونسيون اللي هي هادي. كنمشي ديريكت لهادي. بالنسبة للسول أنا جو بريفير توجور choisir un sol qui n'a pas de cohésion. Un sol type un sol sableux. كيف كتعرفوا هاد لا كويزيون il intervient في la vérification de la stabilité de l'englissement en englissement et il est favorable et je ne suis pas sûr que mon sol il va mobiliser هاد la cohésion du coup كنمشي ناخد un sol qui n'a pas de cohésion بحال sable lâche مثلا ولا sable est grave. Voilà, vous voyez c'est 0. appliquer ferme. كنمشي هنا من بعد كنمشي لا contrainte على ليس هذه هي اللي كتكون عندي في ليتود جيوتكنيك. ناخذ مثلا دوبار. اوكي شنو بقى لي جا كنظن ما بقى والو. جو لونس لو كالكول. دونك لي ديمونسيون اللي خرجوا لي ديال لا سيميل هما 2 x 2 x 45 سنتيمتر. من بعد كنمشي هنا لي ريزولطا. دونك هنا كيعطيني
les coefficients ou les facteurs de sécurité. Pour la charge limite qui veut dire le critère de portance, surface de contact normalement à l'LS ça doit être 100%. La stabilité au glissement, un coefficient de sécurité qui est trop large. Stabilité au renversement, aussi un coefficient de sécurité qui est trop grand. Là, j'ai des semelles qui sont articulées. Le renversement, normalement, il n'est pas dimensionné. On a les mêmes coefficients, les coefficients qui sont cas par cas. Et je vois. Donc, vous voyez en passant d'une coin qui est le diagramme des contraintes. Donc, c'est toujours une semelle qui est entièrement comprimée. Le point est le centre de la résultante, ou le point d'application de la résultante. C'est le centre de poussée. Donc, vous voyez qu'il est toujours à l'intérieur de comment on l'appelle, parallélogramme ou le trapèze, mais le losange, la losange, à l'intérieur de la losange. Donc, tant que je suis à l'intérieur, c'est un noyau central. Tant que je suis à l'intérieur, tant que la semelle il est entièrement comprimée. Je crois que sur toutes les combinaisons, on a une semelle qui est entièrement comprimée, ce qui est tout à fait compréhensible. من بعد كندوز هنا الفرياج. دونك نشوف الفرياج اللي عطاني ديجا، عطاني هنايا 36 بار دو تي 10. دونك نقدر انا جو بريفير هنايا اوغمونتي ليسباسمون. هنا يكون ان اسباسمون دونفيرون ديال 10 سنتيمتر. جو بريفير اوغمونتي ليسباسمون اي اوغمونتي لو ديامتر. دونك كنمشي هنايا، هذه الاولى والثانيه باش نديرهم اون ان سول كو. الثانية هنا جو بريفير يكونوا عندي دي كود à 135 دوغري. دونك كنمشي للأولى، كنحيد هنا الديامتر 10 اونجستري سو اوكي و بور افوار هادوك لي كروشي نمشي لا فورم و كنديكروشي هاد الكروشي سولمون سي نيسيسير. اوكي دونك vous voyez هنا l'espacement on passe au diamètre 12 avec un espacement plus important et en plus هنا ولاو عندي دي كروشي. هادشي اللي كاين بالنسبه لا سيميل. وهنا عندي لا نوت دو كالكول. سي نوت دو كالكول assez détaillée, il faut prendre le temps de la lire. Faire toutes les vérifications avec la combinaison la plus défavorable. Par exemple, نمشيو un critère parmi les autres. هنا بالنسبه للسوليفمون allez lui-même عندي 100% et la limite عندي هي 10%. donc je suis le critère est largement vérifié. حتى LLS la surface limite est de 100% et la surface de contact calculée est de 100%, donc c'est bon, ainsi de suite. من بعد كنرجع لا ستركتور هنا وكناخد هذاك البوطو اللي عندي اللي كنا هو البلو سوليسيتي، كنظن هو هذا، وكنديرلو تا لا ميم شوز فرياج غيال دي زيليمون بيع. Ok. Donc la même chose, la fissuration, je peux laisser fissuration peu préjudiciable. Maintenant c'est la tenue au feu, des critères de la stabilité au feu qui sont exigés par la notice. Donc هنا كنفيجيهم. من بعد كنمشي عاود l'option de calcul. Donc compression avec flexion. هنا les dispositions sismiques si je veux les faire. Généralement quand le bâtiment qui est contreventé par voile, le PS 92 il vous dit que c'est pas nécessaire de prévoir les dispositions sismiques. Dans un tel cas, les poteaux sont considérés comme des éléments secondaires au sens de PS 92. Même les livres de Davidovich ou de Jalil, il précise cette مسألة. Même un livre de Jalil, il vous dit la définition d'un élément secondaire. حتى في الليفر ديال دافيدوفيتش.
Même je crois j'ai واحد المرة قريت ماشي je suis sûr قريت une fois في un livre de Davidovich comme quoi pour un bâtiment contrebandi par voile les poteaux peuvent être considérés comme des éléments secondaires une phrase بحال هاد الشكل. دونك هنا ماشي élément secondaire vis-à-vis de la charge gravitaire mais élément secondaire vis-à-vis de la charge de l'action sismique. هنا البيطون les armatures donc نخلي غير diamètre 12 et plus نحيد les grands diamètres حتى هما نخلي حتى ل 20 les armatures transversales et je fais enregistrer sous FR. هنا le flambement je décoche j'active le flambement le sens la direction Z appliquer fermer. كنظن هادشي اللي كاين جو لونس لو كالكول. نمشي نيشان نشوف الفراياج اللي عطاني. دونك سي ان بوطو كي في 25 هنا من لا جيومتري عندي لا سيكسيون ديال البوطو شحال دونك il fait 25 fois 30 voilà 25 fois 30 بحال عطاني في الفراياج 4T12 4T12 ولا دو بريفيرونس هنا كندير 6T12. دونك بوطو فيو من بعد عندي لي ريزولطا هنا سي دياغرام d'interaction entre le for normal et les moments هنا en 3D وهنا en 2D par combinaison. هنا الفراياج et puis عندي une note de calcul هنا détaillée. حاجة أخرى مشيناهاش في لاسوميل كنقدرو نشوفو حتى لو بلون ديكزي. بلون ديكزي كنلقى فيه bien sûr le détail de ferraillage avec le tableau de nomenclature, avec bien sûr les quantités d'acier et de béton, l'enrobage, ainsi de suite. من بعد نمشي ندير par exemple une poutre. Une poutre, ناخد une poutre مثلا simple. ناخد هاد لا poutre ولا هادي بحال de la même manière كندير ferraillage réel des éléments BA. Ok. Je reprends. On brise de la poutre. Voilà, c'est une poutre qui fait 20 fois 50 وعليها هاد لا شارج كونسونطري. دونك هنا لا لونغور ديال لا فيل هنا لا ترافي هنا السمية ديال لا بوتر نقدر نبدلها هنا إلا بغيت نسميها بوتر باغ اكزومبل اون اوكي هنا لو نون ديال لا ترافي نقدر نسميها اون دونك هنا فو فوي خصني نسيليكسيوني هاد لا ترافي باش كيبانو لي كاركتيرستيك ديالها. من بعد كنمشي تاني فيسوراسيون بارامتر دو ليطاج دونك سي فيسوراسيون et degré de stabilité au feu, option de calcul. Donc l'enrobage je laisse 3 cm.
quoi d'autre? Donc longitudinal نخلي الديامتر 8 الفوق ولا نخلي 10 الفوق. enregistrer saut poutre secondaire PS. نلونسي الكالكول وعاد باش نرجع للديسبوزيسيون ديال الفرياج. هنا كيقول لك la résistance au cisaillement n'est pas suffisante. Donc نمشي نشوف الفرياج pour comprendre qu'est-ce qui se passe. Donc déjà عطاني هنا غير ان كادر. Donc نمشي لديسبوزيسيون د الفرياج. reprise de bétonnage lui ما نتوش rien, ne touche rien. فوالا هنا بالنسبة ل N نقولو بدا ليا من 3. N هو النومبر de fil. Nombre de fils, je choisis 3. C'est une poutre qui fait 20 cm de largeur, donc je choisis 3. On a fait l'espacement des armatures transversales, donc on a l'espacement 40, c'est beaucoup, 40, 30 maximum. Donc voilà, c'est bon. On cache que ça lire le message. En plus, nous avons un étrier. Donc هنا الفرياج عطاني شحال عطاني 3 تي 12 فوق منها 3 تي 12 والفوق هنا 3 تي 10 بلس هنايا دي الشابو اون 3 تي 12. هنا سي لو بلان ديكزيكسيون. هذا هو اللي جو لامبريم. هذا هو لو نون ديال لا بوتر وهذا لو نون ديال لا ترافي. جو لامبريم هذا جو لانتيغر في ان كارني اللي كنعطيو لي زونتربريز باش يخدمو بيه. سكون ابل لو كايي دي بوتر. كنجيو ماتنون الفرياج ولا الديمونسيونمون ديال ان فوال. ان فوال ناخدو باغ اكزومبل هاد الفوال اللي هو النيميرو 26. كنمشي ندير ديما ولا ريزولطا كناخد هاد الفوال كنديرو ديمونسيونمون فرياج ريال دي زيليمون بي ا. Ok. Voilà, le voile il fait 2 mètres, 4 mètres de hauteur, plancher de deux côtés, ou d'un seul côté, on a un plancher de deux côtés. Là, il y a une ouverture, ou là, il y a des renforts. Les renforts, ça intervient au niveau de la vérification des flammes. Le paramètre de l'étage, je ne touche rien. La méthode de calcul en flexion composée. L'enrobage de 2,5. C'est un voile intérieur. Coefficient de comportement 1,4. Les armatures longitudinales, je décoche diamètre 6. Ok. Et je lance le calcul. Le schéma de voile.
لي ريزولطا. مشينيش انا الفيغياج ولا لا نوض دو كالكول. اش عطاني الفيغياج؟ عطاني 14 بلي 14 20 بلي 14 بلوتو، عطاني هنا 6 وعطاني هنا 8. مي دون لا براتيك كنديرو الا خرج لي هنا 8 وهنا 6 كندير 8 في لي دو كوتي بار pour avoir un ferraillage qui est symétrique. هنا في الفرياج فيرتيكال عطاني ديامتر 8، الفرياج هذا اوريزونتال عطاني 6. نقدر نرجع نحيد ميم 6 في لي زيرماتور ترانسفيرسال، نحيد ديامتر 6. مي الا حيدتو غنخاف انه ميم لي زيبانغل غيدير ليا دي زيبانغل. هاد لي زيبانغل لي داير كنظن الا حيد ديامتر في لي زيرماتور ترانسفيرسال غيدير ليا حتى هادو بل8. نمشي نعاود نشوف، نحيد ديامتر 6 نشوف سكو صادون. فوالا حتى لي زيبانغل مشى دارهم ليا بالديامتر 8. سي سا. دونك نرجع هنايا نخلي هذا الديامتر 6 نخليه، ونمشي لهاد لي زيبانغل ونبدلها. سي جو فو نبدل الديامتر مانيويلمون، سي لانفيرس بلوتو. لي زيبانغل نخليهم ديامتر 6، هادي زرماتير لونجيتودينال نديرهم ديامتر 8. فوالا دونك ولا عندي هاد لي زارماتور فيرتيكال في لابارتي كورون ديامتر 8، لي زارماتور اوريزونتال في لابارتي كورون هما ديامتر 8. في لي هادو لي سكون ابل لي بوتلي دو غيف عندي دي زارماتور اون تي 14 اون نومبر دو 14 نومبر دو شحال عندي؟ جوج 4 6 8 جوج 4 6 8. دونك نورمالمون لو نومبر عندي 16. علاش عطاني 20؟ نشوف من الفوق ايفونتويلمون تبان لي شي حاجه. بون نشوف من سي سا. هنا دار 3 في هاد، هنا في الاخر دار 3. فوالا 3 6 و 4 الوسط هي 10. دونك 10 10 سي سيميتريك. الفرياج الي سيميتريك سي 10 10. La disposition de ferraillage, je ne sais pas s'il y a des choses à modifier. ما هي rien touché. حيت ما ديرها اوفرتور لا حتى شي حاجه، سي ان فوال سامبل. دونك اوتوماتيكمون نقدر نخرج لو بلون ديكس. À vrai dire, c'est pas un très bon plan d'exé. Donc, généralement, ما كناخدوش هاد البلان ديكزي من الروبو، كنمشيو نديرو الديسان ديال الفراغيز سور اوتوكاد. كناخدو غير لي ريزولطا من هنا و اون غوفي الديسان. شنو كيبقى ليا؟ كيبقى لي لي سوميل ديال لي فوال دو كونترفونتمون.
بالنسبة لهاد la semelle ديال هاد الفوال دو contreventement de la semelle filante, il se calcule à la flexion composée avec un effort normal et un moment de flexion sismique. Ou كنديرو généralement un calcul manuel ou là avec une feuille de calcul Excel. هذه هي le seul moyen qui donne des résultats qui sont satisfaisants. برobot des fois il y a des amis اللي كيخدموا برobot في هاد لي كا و la plupart ديالهم كيقول لك comme quoi ça donne des résultats des fois aberrants. انا personnellement ما كنخدمش به في la vérification ديال les semelles filantes sur les voiles de contreventement, كنديرها à la main ولا عندي une feuille de calcul Excel اللي كنخدم بها. كنت كنمشي ندير الا بغيت ندير vérification à la main, كناخد هاد الفوال اللي هو نيميرو 25 كندير résultat avancé effort résultat réduit pour les panneaux, كيعطيني les efforts réduits في هذاك البانو اللي هي نيميرو شحال. انا دي سي نيميرو 25. فوالا هنا البانو هنا لاكو فين كاينه. كنمشي للكولون كنمشي نحيد نخلي غير لي زيفور ريدوي اللي كاينين في لو بلون، هادشي الاخر كنحيدو. حتى لي كوب كنخلي غير لا كوب في لا باز لانني باغي نديمونسيوني لا سيمين لي كوب اوريزونطال باش كنصا. فوالا هادشي اللي كيبقى ليا. مثلا كناخد اون كومبينيزون بار كومبينيزون، ناخد مثلا هاد لا كومبينيزون كتعطيني ان effort normal de compression de هنا لو سين moi راه الي سي دو لا كومبريسيون 160 ولا بروف ها هو نمشي نخدم الجي تيعطيني ان نيجاتيف. دونك لي كومبينيزون عندي هادي تعطيني ان مومون ديال 160 127 80 161. دونك هادي هي لا كومبينيزون اللي كتعطيني ان مومون لو بلو غران de 161 avec un effort normal de 62. Donc ناخد هاد لي زيفور كو سوا كومبيني على حساب انا كيفاش بغيت ندير الكالكول، ولا كناخد كاب بار كاب، كناخد جيب وحده، ناخد كوب وحده، ولا كناخد لي كا سامبل هكا. غير اتيتر ديكزامبل، دونك كنمشيو لهاد لا سيمين كناخدو لي زيفور ريدوي. دونك هنا سي لي فور نورمال، لي فور طرونشو، لو مومون دو فليكسيون كناخدهم جو في كوبي وكنمشي جو في كولي هنا في هاد لا فوي دو كالكول اللي انا مسايبها ديجا. دونك هنا بالنسبه لي فور نورمال بيان سور ردو بوزيتيف لان سي دو لا كومبريسيون. دابا في روبو négatif veut dire de la compression, les efforts réduits, mais on a de la note de calcul, il est fait de façon à ce que la compression c'est positif, donc on حيد le signe. Donc بالنسبة لهاد les efforts qui sont parasites بغيت نخليهم بغيت نحيدهم هادو qui sont presque négligeables نحيدهم غير pour qu'ils me dérangent pas. نخلي هاد les efforts qui sont importants وكنمشي كنقاد هنا الفوال ديالي il fait 2 متر l'épaisseur ديالو 0.2 و جو كومونس ا جونغلي افيك هاد ديبوردمون ديال الفوال اللي هو دي 1 و دي 2 هو هذا، بي هو هذا. دونك هنا بي تشونج ال تشونج اللي هي لا لارجور بي هي لا لونغور. دونك هنا كنفيريفي لا كاباسيتي بورطونت كيطلع لي نوت اوكي الي لو كيفيريفي لي لو لا ليطا ليميت التيم فوندامونتال ليطا ليميت سيرفيس. دونك كنبقى نكبر في هاد لي ديبوردمون حتى كيدوز لو فوال ديالي. مازال ندير 1.15 ça c'est le débordement. Donc voilà, maintenant ça passe avec une contrainte de référence de 3,97, c'est presque 4 bars. Avec une épaisseur de rambli de 1 mètre, là on a 1 mètre 20 de prise. Avec un poids volumique, taux de travail de l'os c'est 2 bars. Et à l'état limite accidentelle, le taux limite il y a 2 fois 2 bars. À l'état limite accidentelle, la contrainte de sol limite il y a 2 fois la contrainte de l'eau sol à l'état limite de service.
شنو هنايا دونك هنا عندي خديت كاما بي ديال لو سول 1 2 نقدر ناخذ غير 1 8 الا بغيت فوالا نشوف واش voilà ça passe pas c'est 1,15 donc ça donne une semelle qui fait 4 mètres 30 fois 2,50 avec une épaisseur de 58 ونقدر ناخذ 55 donc la feuille de calcul ça permet de calculer la portance, surface de contact, la condition de l'englissement et même le ferraillage ça donne une section de 10 cm² par mètre linéaire 10 cm² إلا بغينا نكونفيرتيوها que divise par 10 ولا 1,54 que divise par 10,33 تقريبا هي في 14 espacement 15 voilà pour régler un petit détail c'est la phase de dimensionnement du poteau normalement quand il y a un petit message j'ai pas fait attention donc c'est le poteau numéro 6 donc نمشي نعاود نشوف ferraillage réel des éléments BA donc في rez-de-chaussée le poteau numéro 19 donc قبيله كان طلع لي un message je reprends le calcul et vous allez voir voilà c'est ce message donc vous voyez هنا كان ferraillage là il y a un ferraillage qui est léger donc le message veut dire que le poteau ne travaille pas vraiment à la flexion mais plutôt il faut le vérifier à la compression simple et en tenant compte des flammes donc شنو نعاود نرجع ندير نعاود نرجع هنا général وندير flexion simple ok ok voilà vous voyez هنا le ferraillage c'est beaucoup plus que ce qu'on avait tout à l'heure donc هنا de préférence نزيد في la section ديال البوطو je passe par exemple à 25 fois 40 نختار ندير 25 fois 35 pour voir 35 30 voilà 30 ça donne un ferraillage qui est excessif « 25 fois 35 » Voilà, ça c'est un ferraillage qui est acceptable, 6 barres de T14. Il fallait faire autre chose, c'est d'aller à charge.
et dire au logiciel que les charges, plus de 50% de la charge, ou bien des charges, est appliquée avant 90 jours, au lieu de après 90 jours. Maintenant, le ferraillage, ça passe à 12 T12. Si je veux travailler avec des armatures de plus grand diamètre, de préférence, في هذا الكان نزيد مازال في la section. La géométrie, je passe complètement à 40 cm. Et j'aurai un ferraillage de 6 T14.